Mon sè binè' pagghun ghighirrâ ta' rang-rang, ghâmpang mon ghighir sè binè' sampèyan nyèmpang. Napa-napa polè pas sè binè' ghighirrâ lèbât HP, jhung ghâmpangan polè. Sampèyan ajhâlân man-ka'kamman, pas sè binè' nelpon ro-moro, pas ghighir ta' ambu sakalè. Lah, ketika sè binè' ghighir lèbât HP nèka, HP-na pajhâu bi' sampèyan, jhâ' kèdingngaghi. Kapan ollè 15 mennit, HP-na kala' polè, pas koca' ka sè binè', "Apa, Lè', ta' jelas, koca' polè, ko." Ma' lè-lè bâli'i ghân du kalè sè èghighirraghi ghellâ'. Kalabân barokana mangkèn pangajiân sadhâjâ sè hadir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, panjhennengngan sadhâjâ èparèngana jhughân na' poto sè solihin bân solihat. Makè mowana lo' patè raddhin kèng mon akhlakka ghântheng kabin, mator kèyaè, apa, Cong? Mon karo jhubâ' akhlakka, mon karo jhubâ' atèna pola ro'-toro' oca' èbâlâi kennèng ngobâ kèyaè, mon jhubâ' mowana èobâ'â bân apa, èko? Teppa' ka santrè pappa'an takaè ongghu nèko. Rasulullah, la dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "An takuna zaujatuhu jamilatan," nèka, Pak. Nèka bânnè pas kodhu kaulâ bân sampèyan ta' endâ' ka rèng raddhin, bânnè. Tapè okoran è dhâlem nyarè binè nèka bânnè karo ghân raddhin ètto'. Mon pas sampèyan mangghi sabuco' empa', sala raddhin soghi, sala soghi pas ghi' katoronan bhâghus, sala sanèka pas ghi' apal Qur'an 30 juz, la jhâ' bâghi orèng, Pak, makè ghulâ ngabina polè. Kèng coma mon bâdâ pertentangan, kalau terjadi ta'arud, bâdâ raddhin, kèng orèngnga lo' patè saè akhlakka. Bâdâ sabiyasa, kèng bhâghus. Lha nèka mon bertentangan, tinggal makè lo' patè raddhin. Karna raddhin nèka sanèka, Pak, raddhin nèka karo dâ'-adâ'â ngetto', ènggi napa ènggi? Mon la abit biyasa raddhin nèka. Mala pan abit-abit polè bânnè karo biyasa, sampè' sè raddhin binèna tatangghâ. Mangkana sampè' bâdâ pepatah, "Lebih hijau rumput tetangga." Maksodda dâ' remma, orèng nèka makè binèna raddhin nga' napa, pan abit ngatèla' binèna tatangghâ sè lo' patè raddhin, lebburan ka dhing tatangghâ nèka. Ghulâ sapèdaan dâri bârâ' ka tèmor aghunci' nè'-binè', dâri tèmor bâdâ kanca ka bârâ' aghunci' binèna. Sè ca'na ghulâ raddhinan binèna tatangghâ, sè ca'na tatangghâ raddhinan binè ghulâ. Nyaman jhâ' rop-oropanna bhâi kè. Lha sanèka napsona manossa nèka. Paham, ènggi? Dhâddhi ta' larang bânnè masalah raddhin, larang bhunten. Bân polè mangkèn nèka zaman akhèr, raddhin nèka kennèng kaghâbây mangkèn. Tèghâ' sar talèngghâr, jhelling dâri jhâuna potè, jhelling ka semma'na lè'èrra celleng bân tanangnga. Anapa? Karna beddhâ' mangkèn bânnya'. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kanjeng Nabi pernah adhâbu sanèka, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Mon bâdâ orèng neng-enneng è dhaèra Karanganyar, terro odi'â senneng è dhunnya, maka Kanjeng Nabi menyatakan empa' parkara nèka kodhu èkaandi'. Mon empa' nèka èkaandi', orèng nèka bhunga. Sè ajamin nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè dhâbuna Allah, "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Mon sè adhâbu Nabi Muhammad Rasulullah, nèka pastè bhendher. Kèng mon Muhammad Bhângkalan, tèngghu Muhammad ghâllu. Mon Jum'at mangkat dhi-budhi molaè dâ'-adâ' sandhâlla porop sè ghântengan, ajâ jhâ' toro' makè Muhammad. Sandhâlla ngèbâ sè ghântengan, sala èghighiri ghi' alabân ghâllu, bâ kakè sandhâlla ma' èporop sè ghântengan nèko. Ghu ta' ghi' ngoca', èsoro kèyaè ghellâ' sè maca khotbah rowa. Dâ' remma can kèyaè. Bapak-bapak jamaah Jum'ah ngèrèng kaulâ bân sampèyan, sè bâ'-jubâ' tingghâllaghi sè ghus-bhâghus pondhut, tang sandal bâ'-jubâ' yâ ngala' sè ghântheng. Sè ghântheng teppa' ka dhing sè maca khotbah sè èghibâ. Dhâddhi makè la nyamana Muhammad, ente' Muhammad ghâllu. Tapi kalau Muhammad, Nabi Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad, dhâbuna pastè. Sè pertama. Lah, apa kata Rasulullah? "Arba'un min sa'adatil mar'i." Mon bâdâ orèng terro bhunga odi' è dhunnya, bân kabhunga'anna mandhâr sampè' akhèrat. Empa' nèka kodhu èkaandi'. Apa kata Rasulullah? "An takuna zaujatuhu shalihatan." Pa'-bapa' kè'-lakè'èng mon arajiyâ, usaha'aghi araji orèng binè' sè andi' sèfat shalihah. Bânnè nyamana shalihah. Orèngnga sè andi' sèfat bhâghus, andi' tabi'iyatus salamah. Atèna beccè', Mangkana è Bellângan nèka bâdâ sèttong kèyaè messen ka santrèna, "Sènga', Cong, kakè mon abinèyana, jhâ' nyarè rèng binè' sè karo raddhin mowana, Cong. Makè mowana lo' patè raddhin, kor atèna beccè' kabin. Makè mowana lo' patè raddhin, kèng mon akhlakka ghântheng kabin." Mator kèyaè, "Apa, Cong?" "Mon karo jhubâ' akhlakka, mon karo jhubâ' atèna, pola ro'-toro' oca' èbâlâi kennèng ngobâ, Kèyaè. Mon jhubâ' mowana, èobâ'â bân apa, èko?" Teppa' ka santrè pappa'an takaè ongghu nèko. La Rasulullah, la dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "An takuna zaujatuhu jamilatan," nèka, Pak. Nèka bânnè pas kodhu ghulâ bân sampèyan ta' endâ' ka rèng raddhin, bânnè. Tapè okoran è dhâlem nyarè binè nèka bânnè karo ghân raddhin ètto'. Mon pas sampèyan mangghi sè abuco' empa', sala raddhin soghi, sala soghi pas ghi' katoronan bhâghus, sala sanèka pas ghi' apal Qur'an 30 juz, la jhâ' bâghi orèng, Pak, makè ghulâ ngabina polè. Kèng coma mon bâdâ pertentangan, kalau terjadi ta'arud, bâdâ raddhin, kèng orèngnga lo' patè saè akhlakka. Bâdâ sabiyasa, kèng bhâghus. Lha nèka mon bertentangan, tinggal makè lo' patè raddhin. Karna raddhin nèka sanèka, Pak, raddhin nèka karo dâ'-adâ'â ngetto', ènggi napa ènggi? Mon la abit biyasa raddhin nèka. Mala pana bit-abit polè bânnè karo biyasa, sampè' sè raddhin binèna tatangghâ. Mangkana sampè' bâdâ pepatah, "Lebih hijau rumput tetangga." Maksod tadâ' remma, orèng nèka makè binèna raddhin nga' napa? Pana abit ngatèla' binèna tatangghâ sè lo' patè raddhin, lèbârân ka dhing tatangghâ nèka. Ghulâ sapèdaan dâri bârâ' ka tèmor aghunjing nè'-binè', dâri tèmor bâdâ kanca ka bârâ' aghunjing binèna. Sè ca'na ghulâ raddhinan binèna tatangghâ, sè ca'na tatangghâ raddhinan binè ghulâ. Nyaman jhâ' rop-oropanna bhâi kè. Lha sanèka napsona manossa nèka. Paham, ènggi? Dhâddhi ta' larang bânnè masalah raddhin, larang bhunten. Bân polè mangkèn nèka zaman akhèr, raddhin nèka kennèng kaghâbây mangkèn. Tèghâ ro' sarta lèngghâ, jhelling dâri jhâuna potè, jhelling ka semma'an lè'èrra celleng bân tanangnga. Anapa? Karna beddhâ' mangkèn bânnya'. Pèpè bisa abârna pètto' mangkèn nèka, mèra, konèng, celleng, dongker, biru, beddheng, bungo, percis bhâreng ta' antem ka bungkana accem rowa. È dimma sè ghi' bulu kèjhâ', abâi karbâyân, karna ngangghuy pasangan. Jhâ' rèng ka pasar ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan sè bâi karbâyân lanjhâng, lebur pana kèdep campur bi' sapè limusin, ro. Lah, kata Rasulullah, kalau ada orang ingin bahagia, sènga' rèng lakè' mon arajiyâ nyarè rèng binè' solihah. Lah, mon la kadhung dhâddhi binèna, ya ator dâ' remma carana rajâ sè bâdâ è compo' dhâddhi orèng binè' solehah. Carana sè lakè' pabhâghus. Carana ngator rèng binè' ma'lè bhâghus dâ' remma, ya sè lakè' bânnè karo marènta tho', tapè ngalako kaadâ'. Rèng lakè' nèka, Pak, ka rèng binè' nèka, mon bânnya' ghâllu marènta nèka justru sampèyan kèng terro ta' ètoro' abi' sè binè'. Bânnè bânnya' marènta, bânnya' dhâddhi conto, bânnè aghâbây conto. Dhâddhi mon sampèyan sè binè' terro ngajhi, jhâ' nya'-bânnya' nyoro ngajhi, sampèyan la ngala' Qur'an ngajhi tho'. Mon sè binè' terro abhâjâng sonnat, ta' osa nyoro abhâjâng sonnat, sampèyan la abhâjâng sonnat tho'. Paham, ghi? Jelas? An takuna zaujatuhu shalihatan, kodhu andi' binè shalihah, otabâ sè binè'. Mon alakè, kodhu nyarè lakè sè soleh. Alhamdulillah, mangkèn nèka sè lakè santrè, sè binè' santrè. Insyaallah kor sè lakè tè-ngatè, sè binè' ngastètè, mandhâr padâ'â èpastè dhâddhi jhudhu sampè' matè. Amin, kotè. Èwa du'aaghi dâ' iyâ rèng dinna' jâ. La, Ghustè Kanjeng Nabi nè ananya ta' menyatakan, sènga' orèng Karanganyar dan sekitarnya. Mon sampèyan terro saya keluarga, terro bhunga'a, an takuna zaujatuhu jamilatan, sènga' mon nyarè binè, binèna sampèyan kodhu nyarè orèng binè' sè raddhin. Anapa mè' raddhin ta' èsebbhuttaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bapak Ibu, raddhin nèka ta' maso' daftar. Bân anapa raddhin nèka mè' ta' èkabâlâ sebagai syarat? Ca'èpon ulama, raddhin nèka sè partama bâdâ panyakèddhâ tello'. Nèka rèng raddhin, mangkana sè raddhin kèdingngaghi, mon sè jhubâ' dhigghâl jhâ' ro'-noro' ghâllu. Bâgiyân dhing raddhin kèdingngaghi. Raddhin nèka bâdâ panyakèddhâ. Sè partama, napa panyakèddhâ rèng raddhin? Rèng raddhin nèka panyakèddhâ sè partama, panèka ghibâ kalowar bâdâ sè raddhinan polè. Sampèyan la abinè paraddhin, pokok jhâng sampèyan la ta' mangghi rèng binè' raddhin kecuali nèka, pas ghibâ ka pasar Talèngèr, ebbhâ' sè raddhinan. Artèna, è attas langngè' nèka bâdâ langngè' polè. Mon kèng ngabin marghâ raddhinna bhâkal kè atè sampèyan ghu'-lagghu'. Apa-napa mè' saka'dinto? Polana raddhin nèka atap-ettap. Raddhin nèka bâdâ sè raddhinan polè. Dhâddhi padâ bi' orèng mobil mangkèn. Orèng mon kèng terro pas nyarè mobil sè palèng ghântheng, karo tebâ sakè' atè. Jhâ' rèngan mellè mobil sè taon 2020, sè 2020 ghi' ta' lunas, 2021 la kalowar polè, blengnget polè. Mon nyama sepèda NMAX mangkèn la tèghâ ta' ètemmo bitonganna enga' napa sèkot. Jhâ' sè adâ'na ghi' ta' kellar mellè mangkèn la anyar polè sèkotta. Dhâddhi mon kèng terro sampèyan terro atèna nèka essa'a, jhâ' nyarè sè palèng anyar, jhâ' nyarè sè palèng ghântheng, sepèda nyarè sè palèng jhubâ', insyaallah ta' kèra bâdâ sè jhubâ'ân polè. Ompama sampèyan andi' sepèda jhubâ', tatangghâ ghi' andi' sè jhubâ'ân polè, la dântè' bâdâ dhibi', sataon aghi' jhubâ'na la padâ bhânding sepèdana tatangghâ. Kèng mon sampèyan terro andi' sè palèng anyar kadhibi', haram, ta' bisa. Anapa mè' sanèka? Taon dâteng bâdâ sè anyaran polè, sè adâ'ân ghi' ta' marè, sè anyaran la kalowar polè. Sanèka jhughân rèng binè'. Dhâddhi mon sampèyan karo kèng pas terro, sè pentèng raddhin kèng lè angghâ èghibâ kaolemman, sampèyan nèka ghu'-lagghu' bhâkal nemmo orèng binè' sè lebbi raddhinan dâri binèna sampèyan. Nèka sè partama. Sè nomer dua, raddhin nèka ternyata tergantung sè ngabâs. Dhâddhi raddhin mon sampèyan patokan kodhu raddhin. La raddhin nèka nga' napa? Raddhin nèka cem-macem. Bâdâ orèng lakè' lebur ka rèng binè' polana renjheng, bâdâ. Oh, mon ngatella' rèng binè' renjheng, yâ, lebur. Bâdâ sè leburan sè mampai. Apa sè mampai? Sè mèter ta' sampai. Dhâddhi orèng lakè' nèka cem-macem, bâdâ sè lebur ka rèng binè' renjheng, bâdâ sè lebur ka rèng binè' pandâ', bâdâ sè lebur ka rèng binè' lempo. Iyâ bâdâ sè lebur ka sè langsing, otabâ ca'na rèng kanto malkèng, bahasa ngetrenna langsing. Iyâ bâdâ lebur ka orèng binè' nèka polana konèng, potè. Iyâ bâdâ sè lebur ka sè celleng. Dhâddhi salèrana manossa nèka bi' Allah la karè pacem-macem, manossana pacem-macem. Mon pas lebur ka konèng kabbhi sè celleng ta' paju, tè. Mon pas lebur sè renjheng kabbhi sè pandâ' ta' paju, bi' Allah pacem-macem. Èngghi napa èngghi? Cem-macem. Bâdâ sè lebur ka sè èlongnga mancung. Mangkana, karna jhudhu nèka dhâbuna ayat ghellâ' sè èbâca tamaso' paparèng bânnè pèlèyan, sè pèlèyan nèka kalèbun. Jhudhu paparèng. Dhâddhi orèng nèka mangkana ta' bisa mèlè jhudhu nèka. Èngghi, bâdâ orèng abhâkalan tello kalè buru ngetthok, ta' abhâkalan langsung akabin. Tamaso' sè neggu' emmik nè marè abhâkalan 6 bulân, marè ètekket bâtton. Korang dhiddhi' sè ètekket bâtton bi' ghulâ. Coma bânnè jhudhu, ca'èpon ghellâ' dhâbuna Kè Nurut Tamam Jamil, adâ' lo' bisa. Jhudhu nèka bânnè dhin manossa, tapè dhin Allah Subhanahu. Artèna, jhudhu nèka paparèng. Mangkana, ayat ngangghuy khalaqa, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kalau di surah Yasin yang dibaca Ki Abdul Latif tadi menggunakan kalimat, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." Luar biasana Allah, Allah abâdhi setiap manossa nèka berpasang-pasangan. Bânnè karo manossa, bahkan bu-tombuwân nèka bâdâ sè sang-pasangan. Mala bâdâ bu-tombuwân nèka mon ta' èpalakè'è ta' abuwâ, korma, salak. Mangkana neng kètab talqih nèka èsebbhuttaghi wâ'-buwâ'ân nèka ca'èpon mon ta' alakè ta' abuwâ, kèng alakè dhibi', mon pas nangghin lamar tarètan pogher kabbhi, bhâi. Jhâ' rèya ana' bânnya' sè ghi' ta' akaluwarga, pas gheddhâng nangghin rèng-ngèrèngè kèya. Kèng nangghin alakè, kèng lakè dhibi', nangghin abinè, abinè dhibi'. Allah ciptakan berpasang-pasang, bânnè karo manossa tho'. Kabbhi sè bâdâ sareng Allah pasang-pasangan. Allah aghâbây attas, Allah aghâbây lajjhâna attas bâdâ bâbâ. Allah aghâbây bârâ', bâdâ lajjhâna bârâ' sè anyama tèmor. Allah aghâbây lao', bâdâ lajjhâna lao' sè anyama dâjâ. La nèka bhâsana Allah Subhanahu. Diawali dengan subhanah, luar biasa. Mon kaulâ bân sampèyan pèkkèr ngangghuy akal, rengngè' jhâ' rèngan mangkèn ègheppa' èpatadâ', nyomettaghi baygon, ghu' malem entar polè ka kopèng. Jhâ' kèng bilâ sè abinè rengngè' jiyâ mè' cè' bânnya' ngana. Bânnè okorna kaulâ panjhennengngan. Sè pentèng kaulâ panjhennengngan iman jhâ' kabbhi sareng Allah èbâdhi kalabân berpasang-pasangan. Mangkèn la mangkèn la hebat luar biasa, pagghun hebatan ghâdhuwânna Pangèran. Bâdâ na'-kana' ngoca' kampana, "Yâ, bâ, kakè tokang, bâ, yâ. È Amerika jâ, bâ, satèya, bâ, orèng nyambelli sapè, nyambelli ajâm jâ ta' osa orèng, bâ, ngangghuy mesin." Dhâddhi ajâmma èpadârèt 100 langsung lèbât, langsung abelli dhibi'. Ajiyâ, hebatta manossa. Atanya sè embana, "Jiyâ ngangghuy apa, Cong?" Yâ ngangghuy mesin, Pak. Mesin jiyâ na' ngangghuy apa? Ngangghuy listrik, Pak. Mon listrikka matè ta' karè satogel sapèna, Cong. Lah, mon sè dhing Pangèran nèka lampu jân matè jân kembhâr, tè. Pas èteppa'na lockdown mangkèn, adâ' la karo smackdown, jè. Sampè' Bangkalan Sampang angka kehamilan naik 40%, mangkana jhâ' rèng ta' kalowar sakalè, pas èro neng è roma tho. Asaka'a dhi' bâri' ngojhân rang-rang. Ka pasarra ta' ollè, yâ sè bâdâ èsaka'. Ta' rèng nemmen cabbhi tembu cabbhi, nemmen kacong, padâ èngghi compo'. Jadi, karena cantik itu berbeda-beda, manossa nèka sareng Allah èpalaèn kasokananna, èpalaèn leburra, èpalaèn sennengnga. Bâdâ sè lebur rènjhâng, ompamana terro rènjhâng, pas ollè pandâ', syukuri saos, "Alhamdulillah, Pangèran, terro sè rènjhâng ollè sè pandâ' ghulâ." Arapa, Ka'? Yâ lebur, na', jâ na' mon teppa' ka sè dâ' pandâ', jâ mon korè ghâgghâr ka lomari, la pas èpanapa ngeppas. Terro sè pandâ' ollè sè rènjhângnga luar biasa. Alhamdulillah, binè ghulâ rènjhângan bân ghulâ mon ngoca'na ghi' adhângnga. Arapa, Ka'? Yâ mon mor-nèmor sompao ta' osa ngala' ghâlâ sè binè' parandhâng pao. Terro sè lempo ollè sè koros, alhamdulillah, Pangèran èberri' sè karè kolè' bân kento' ngetto'. Arapa, Ka'? Buh, mon sè teppa' ka sè koros jâ cong èghibâ ka Tlengker, entar polè ka Ketapang, entar ka tèmor ka Ambundher, entar dâ' enna' sepèdaan. Bân sepèda èghuncengi nè'-binè' ghu sepèt sakalè. Jâ' sè binè' ngambâng è budi. Andi' èlongnga mancung, alhamdulillah, Pangèran, èlongnga teppa' ka sè mancung lekkas dâpa'. Terro sè mancung teppa' ka sè pèppè', alhamdulillah, pèppè', Pangèran. Arapa, Ka'? Mè' syukuri, Ka'. Mon pèppè' jâ pangarona abit sè matèya. Mè' bisa, Ka', jâ' mon pèppè' jâ èlongnga jâ lobângnga nè'-kènè', dhâddhi mon anyabâ serra' ghân dhâddhi abit sè tadâ' èko. Ila syukuri saos pon, insyaallah bhunga. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Jadi kata Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalau ada orang ingin hidup bahagia, kabhunga'anna ka'dinto, maka sè pertama èmolaè dâri keluarga. Mon keluarga nèka solihah, insyaallah sè binè' masenneng atèna sè lakè'. Mon sè lakè' saè atèna, insyaallah masenneng dâ' ka sè binè', karna orèng nèka palèng bânnya' neng-enneng nèka è compo'. Ghulâ bân sampèyan ngalèlèng nèka ghân sakejjhâ', kaonjhângan mangkèn palèng nèng 3 jhâm, marèna molaè ka compo' polè. Lha mon sè binè' atèna lega ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan di luar ruwet dâpa' ka compo' nèka senneng polè. Anapa sè binè' tokang ngalem, tokang ngala' atèna ghulâ bân sampèyan. Kèng ghulâ bân sampèyan makè è luar bhunga, kèng mon dâpa' ka bengkona pas ètembhung bi' sè binè', insyaallah ngarbus buluna. Buluna cèthak nèka lekkas ronto. È luar senneng, kèng pan dâpa' ka roma èghighiri bi' sè binè'. Kan bânnya' sè binè' sè nèka mangkèn. Sè lakè' ta' dhing aghuli dhiddhi'. Mangkana cèng pandata'an rèng lakè' nèka bânnya' matè kaadâ' ètèmbhâng rèng binè'. Èngghi. Polana mon rèng lakè' nèka mon ghel-pegghellân ètahan ghi' lagghu sampè' ka lem-malem. Ta' bârâs lem-malem peggel polè bi' sè binè'. Mon nè'-binè' kan enten peggel ghi' lagghu rè'-narè' aleddhu, peggel rè'-narè' lem-malem ghighir. Sè lakè' ghighirna tadâ' pèrèng èbhântèngngaghi sapèda èparobhu. Ini yang pertama. Yang kedua, kata Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalau ada orang ingin merasakan hidup, terro odi'â saè è dhunnya, sè kasaèyan ka'dinto insyaallah èbhâkta dâ' ka akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa auladuhu abrara," andi' na' poto, andi' katurunan-katurunan sè tako' dâ' Ghustè Allah. Makanya iman ka'emman nèka mangkèn, alhamdulillah, pendidikan sudah sangat luar biasa. Terutama pendidikan è bidang agama. Pendidikan sè ngajhâri kaulâ panjhennengngan kennal dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. La salah satu syarat manabi bâdâ orèng terro odi'â senneng, senneng è dhunnya sampè' ka ajunan Allah, usahakan andi' na' poto, andi' katurunan sè saè mongghu Allah Subhanahu. Èmolaè dâri ka'emma saèna na' poto, èmolaè dâri rèng seppo. Mangkana dhimèn yang namanya Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad dengan adiknya yang bernama Al-Imam Ahmad. Nèka sareng rèng seppona sè anyama Muhammad, mon bâdâ kèyaè nèka èbhâkta pottrana nèka, sèttonga ètonton, sèttonga èghândhung, bâdâ kèyaè èpacabis, èpasalaman, pas ènyo'onnaghi du'a nèka pottra dân ghulâ kèyaè ta' langkong nyo'on du'a, nyo'on barokah. Mon mangkèn è kamma bâdâ orèng acabis ka kèyaè, ana' ghi' ghibâ, mon entara kaadâ'ân, kèyaè rapa nyèmpang ka budi, ana' ngèbhântèngngaghi ka budi, tako' entar ka kèyaè. Dhâddhi, mon sè bhendher, pottra nèka mon bâdâ kèyaè ghibâ pasalaman, bânnè pas èsoro nyèmpang. Nèka nyamana èajhâri tako' ka kèyaè. Karna èajhâri tako' ka kèyaè, sampè' towa iyâ pagghun tako' ka kèyaè. Makè marè mondhuk, ambu, tageppek bân kèyaè è pasar. Kèyaè è bundhâjâ dhuli ngerrem ka bun lao', ètanya'aghi, "Ma' nyèmpang kakè?" "Tako' bâdâ kèyaè, ko'." "Ma' bisa tako' kakè, arapa?" "Yâ enjâ', ko' lambâ' ta' ambit sè molèya, ko'." Bânnè tako', ajhâri semma' nyo'onnaghi du'a barokah. Nèka merupakan wasilah. Dhâddhi lan-jhâlânna na' poto saè dâ' Allah. Dhâddhi jhâlânna na' poto, na' poto sè abror, na' poto, na' poto sè tako' ka Allah. Na' poto, na' poto sè èsebbhut kalabân sholihin bân sholihat. Pramèla dhâri ka'dinto mantan sè kaduwâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr èpadhâddhiyâ na' poto sè saè, na' poto sè tako' ka Allah. Dhâri kaduwâna kalowar dzurriyah-dzurriyah, keturunan-keturunan sè bisa macellep ka orèng seppona, masenneng ka orèng seppona dhâri dhunnya kantos akhèrat, bân dhâddhi keturunan-keturunan sè bisa nolongè orèng seppona è akhèrattèpon Allah kalabân saè, bân dhâddhi keturunan-keturunan sè dhâddhi lan-jhâlânna kèngèng ridhona'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Jadi yang pertama, cè' dâ, pokok sèndhâr. Ngèddhâ mon nyandhâr ghulâ. Kalau ada orang ingin bahagia, usahakan keluarga tercipta dhâddhi keluarga sè tako' ka Allah. Sè lakè' tako' ka Allah, sè binè' tako' ka Allah. Ibâdâna malem patang jâgâ'ân, sè rèng ngèdhing kaadâ' jâgâi. Mon sè lakè' ngèdhing, sè binè' jâgâi. Mon sè binè' ngèdhing, sè lakè' jâgâi. Kèng nyâgâi rèng lakè' nèka tas-ngattas bhâi jhâ' bâ-mabâ. Karna mon èjâgâi bâbâ, sè jâgâ bânnè orèngnga dhâggi'. Dhâ' nèka bânnè atahajjud, pas ngajhâk atahanyut, rèpot marèna nèka. Yâ jâgâ solat, entara silat. Semakin mengajak dekat kepada Allah, maka jhân nonjhu'aghi pasangan ka'dinto termasuk sholihah, sè lakè' sholeh, sè binè' sholihah. Nèka sè ca'èpon dhâbuna Kè Nurut Tamam Jamil ghellâ' èghibâ ka sowarghâna Allah. Karna termasuk lakar jhudhu nèka mon padâ maso' sowarghâ sampè' ka sowarghâ apolong. Mala è sowarghâ nèka ca'èpon ulama, orèng abinè nèka bânnè karo ka orèng tatangghâ, makè bân tarètan kalowarga nèka ollè kabin, kecuali embu' sè ta' ollè è sowarghâna Allah. Dhâddhi, parkabinan nèka pagghun è sowarghâ. Mangkana mon sampèyan mangkèn è kanto abinèya polè ta' èbâghi bi' sè binè', la jhâ' ngajhi tèngghâl ghu'-lagghu' bâ' abinè è akhèrat, ghi. Karna mon è akhèrat nèka enten ta' kèra seddhi sama duwâ' nèka. Karna "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin", peggel, ceremmet, nèka è atè nèka tadâ' mon è akhèrat. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon è kanto maksa'a ta' bisa, lampon è akhèrat bhâi. Makè ghulâ bânnè kèng ta' ngoddi kèng binè'-binè' èro terros. Abinèya polè, Lè', terros, Ka', terros ondur jhâ' abâli kèya, ko'. Jhâ' rèngan ta' bisa, mon urusan sèttong nèka lo' bisa. Tèngghâl la tahan la sèttong bhâi torè. Rabât èpabhendher, pala terro ngoddhiyâ bânnya', mandhâr maso' sowarghâ, ngoddhi è sowarghâ budiyân ghi. Mala ca'èpon Imam Sawi, mon sampè' maso' sowarghâ budiyân tong-sèttong orèng lakè' nèka ompama ta' abinè orèng, abinè bidadari, bisa tong-sèttong orèng ollè 1000 bidadari. Pas jâ apa sè masanga sè lebbâr, jâ? Tèngghâl ta' osa sè lebbârân mon la ka sowarghâ ghu'-lagghu' ghi. Wa auladuhu abrara, na' poto, na' poto sè tako' dâ' ka ajunan Ghustè Allah. Sè nomer tello' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa khulata'uhu sholihin." Ca'-kanca'an reng-bhârengngan orèng sè saè. Karna orèng nèka tergantung kancana. Lè sampèyan mon onèng bahwa kanca saè nèka bisa mempunyai pengaruh, nèka ghâmpangnga saos. Orèng mon mo-sèmowan sareng kèyaè, mon biyasana sampèyan jur-ngonjur dung-tèdungan sè è lowar ta' napa, mon bâdâ è adâ'ân kèyaè nèka orèng ta' kèra bângal jur-ngonjur. Nèka nonjhu'aghi napa? Haibana kèyaè nèka adhâddhiyâghi sampèyan bhâghus. Sampèyan lapar, cè' laparra. Abit lo' terros sako ajâm, pas apolong sakanca'an, kancana padâ biyasana kèya, pas èberri'i ko ajâm. Haram ta' èpamèlo kancana. Kèng mon apolong bân kèyaè sampèyan, bi' lebbi pas pangorokenna bâdâ è adâ'ân kèyaè. Makè sampèyan lapar ta' kèra nyambu', bi' kèyaè sotthok ngèrèng pasang, bhunten kèyaè lastarè ngèrèng, èko. Anapa mè' sanèka? Dhâhirra saos kèyaè nèka, orèng sè tako' ka Allah nèka mabhâghus tèngkana ghulâ bân sampèyan. Mangkana mon sampèyan sossa nèka acabis ka kèyaè. Kèng karo acabis ka kèyaè nèka mon terro ollèya barokah, èngghi abhâkta. Jhâringan mangkèn cabis bân kèyaè sè la ta' bângèbâ dâpa' ka dâlemma kèyaè, pas roko'na kèyaè bhâghemmet. Masih andi' Ji Samsu, rowa mor-kemmor kèyaè. Mè' pas mor-kemmor bân Ji Samsu dâ' remma, tè. Cabis ka kèyaè, karna kèyaè nèka dhâddhi tambhâna atè kaulâ bân panjhennengngan. Buktèyaghi, along-polong bân ulama, makè andi' sossa dâ' remma ghulâ bân sampèyan, makè ruwet dâ' remma mon sè èkapolong kèyaè, ghulâ bân sampèyan nèka atè nèka tabâr ketika bâdâ è ajunan kèyaè. Mè' saka'dinto karna nèngalè kèyaè asambhungngaghi abâ' enga' dâ' Ghustè Allah Subhanahu. Sementara enga' ka Allah nèka sè dhâbuna Al-Qur'an, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Bâ'ân engko' mon ngatèla' Tad Holil mè' jân cermet, yâ jhâ' bânnè kèyaè ghulâ. Sè maksod kèyaè nèka al-ulama, orèng-orèng sè andi' èlmo, orèng-orèng sè asambhung dâ' Allah. Kalau kasahariyan kaulâ panjhennengngan dân kaulâ sareng panjhennengngan asareng orèng-orèng sè saè, kasaèyan nèka nolar ka ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi jhubâ' nèka bisa nolar, saè nèka bisa nolar, tergantung. Mangkana orèng nèka mon areng-sarengan bân orèng jhubâ', jelas jân jhubâ' mon parlo. Orèng nèka mon areng-bhârengan bân malèng, makè sampèyan nèka ta' noro' ngèco', saten-bhuntenna noro' ka kantorra polisi. Mon areng-bhârengan bân orèng asik-musikan ghulâ bân sampèyan, makè ta' anyanyè, ajogèt kèya. Mon areng-bhârengan bân orèng tokang nyabung, makè ta' nyabunga ghulâ bân sampèyan, ngeppè'aghi ajâmma. Artèna dâ' remma? "Anil mar'i la tas'al wa absir qarinah." Mon terro onènga orèng saè nèka bi' sampèyan, ta' osa tanya'aghi lem-dâlem, tèngghu kancana. Mon kancana tatangghâna saè kabbhi, orèng nèka saè. Nèka kaprana. Mon orèng nèka kancana tatangghâna ta' bhâghus, noro' ta' bhâghus. Karna orèng nèka noro' kabiyasa'an kanca sè bâdâ è sakètarra. La orèng mon terro saèya, orèng mon terro bhâghussa, torè kanca nèka dhâddhiyâghi orèng-orèng sè semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la kanca, mon la sadhâjâ sè bâdâ tamaso' orèng sè tako' ka Allah, kaulâ panjhennengngan bhâkal noro'aghi tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr saka'dinto, sadhâjâ sè hadir sareng Allah jhughân mandhâr dhâddhiyâ orèng sè kalowarghâna bâgiyân tamaso' kalowarga solihin bân solihat. Amin, Allahumma. Sadhâjâ sè hadir secara khusus mantan sè kaduwâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghina otabâ èpaandi'â keturunan-keturunan sè tako' ka Allah, otabâ aulad sè abror, na' poto-na' poto sè tako' ka Allah. Amin, Allahumma. Bân moghâ mandhâr kaulâ panjhennengngan sareng Allah bisa'a terros-terrosan èpabhâreng, bisa'a terros-terrosan èpadhâddhi orèng sè andi' tatangghâ, andi' kanca, andi' sareng bân bisa areng-sarengngan orèng sè tako' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Èka sè nomer tello'. Sè nomer empa', sè terakhir, dhâbuna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bhunga nèka kalowarghâna soleh, solehah. Ana' dhâddhi ana' soleh, solehah." Sè nomer tello', "Wa khulata'uhu sholihin," ca'-kanca'an orèng saè. Sè nomer empa', mon terro bhunga nèka, "Wa ayyakuna rizquhu fi baladih," andi' penghasilan è dhaèrana dhibi', andi' ma'isyah, andi' kalakowan rejekkè è tempatta dhibi', ta' osa dâ' ka naghârâna orèng, mon bisa è tempatta dhibi', nèka biyasana barokah. Bapak Ibu, Allah nèka adhâbu dâlem Al-Qur'an saka'dinto, "In yakunu fuqara," mon bâdâ rèng akabin ternyata sabellumma nèka rèng malarat, "yughnihimullahu min fadlih," maka bi' Allah bhâkal èpasoghiyâ. Ongghuwân èngghi, nèka sajalan jhughân kalabân hadis Kanjeng Nabi menyatakan, "Iltamisu rizqa bin nikah." Sampèyan nèka mon terro bânnya'a rejekkè, ghâmpang rejekkè, maka sampèyan kodhu alako sè anyama nikah. Otabâ dâlem hadis sè laèn, "Tazawwajun nisa fa innahunna ya'tina bil mal." Kabin rèng binè', ghân kabinna saos nèka madâteng dhunnya. Lha mangkèn kenyataanna, sè partama sanèka. Orèng nèka mon dhâ-padhâ maèndhing bhândhingan, bâ' bâdâ'â orèng bujang sè bisa abângon roma. Bâ' bâdâ'â orèng bujang sè bisa mellè sapèda otabâ mellè mobil. Kabbhi sareng Allah biyasana ètakdir salastarèna akalowarga, èngghi. Secara akal, mè' ta' soghiyâ orèng akalowarga nèka jhâ' rèngan mon lambâ' rejekkèna rèng kasorang, mangkèn rejekkèna rèng kaduwâ èpasèttong. Lambâ' bâng-sèbâng, mangkèn èpasèttong. La, Tat, bânnya' orèng nèka ghi' bhujângnga biyasa, ghi' bhujângnga ta' mèskèn, tapè ketika akabin nèka mèskèn. Ketika akabin jân malarat. La al-ulama menafsiri kalimat "yughnihimullahu min fadlih". Sè partama nèka ètafsèrè, "Ai bi masyiatillah", kalabân kasokanèpon Ghustè Allah. Maksoddhâ kadhi napa? Bâdâ orèng nèka abinè sareng Allah karna memang pantes untuk èpasoghi sareng Allah, èpajân soghi. Bâdâ orèng nèka akaluwarga. Polana mon èpasoghi nèka budhu, akhèrra bi' Allah èpamèskèn. Artèna Allah sè lebbi onèng kalabân kondisi, Allah sè lebbi ngaonèngè kalabân saè bân ta' saèna kaulâ panjhennengngan. Mangkana dâlem hadis qudsi Allah nèka adhâbu sanèka, "Inna min ibadi man la yasluhuhu illal ghina." Dâri sabâgiyân kabulâna engko', orèng-orèng sè semma' ka sèngko', orèng-orèng sè ka engko' ibadah, orèng-orèng sè nyemba dâ' ka sèngko', "man la yasluhuhu illal ghina." Bâdâ sabâgiyân manossa tang kabulâ jiyâ ta' cocok kecuali bi' engko' èpasoghi. Iyâ èpasoghi. "Wa idza afqartuhu afsadtu alaihi dinah." Mon bi' engko' èpamèskèn, kabulâ rèya budhu aghâmana. Bi' marghâna sè nyarè dhunnya pas ta' abhâjâng, akhèrra bi' engko' èpasoghi. Iyâ bâdâ sabâgiyân, "Wa inna min ibadi man la yasluhuhu illal faqr." Bâdâ dâri sabâgiyân kabulâna Allah, ka'dinto ta' cocok, ka'dinto ta' bisa, kecuali sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamalarat. Dhâddhi, antara malarat bân mèskèn kaulâ panjhennengngan nèka, Allah sè ngatur lakar langkong saè bâdâ è kondisi ka'dinto. Mon maksa soghi, nèka jhubâ'. Jhubâ'eng, bisa saja sombong. Terros, bisa saja cerrè'. Nèka min ibadi nèka nonjhu'aghi orèng-orèng sè ampon ibadah ka Allah, ghi. Dhâddhi, mon orèng ta' saè, mon bâdâ orèng ta' bhâghus soghi, nèka ca'èpon ulama bisa saja istidraj, kèng solagân. Nèka sè èbahas orèng la dhâ-padâ akabin dhâr-bhendhâr, la dhâ-padâ ato'at ka Allah, ternyata bi' Allah bâdâ sè èpamèskèn, bâdâ sè èpasoghi, nèka tojjhuwânna saè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun yang jelas, kata Al-Imam Ghazali, memang pertama-tama kali orang melaksanakan perkawinan, nèka ècoba, nèka ècoba kalabân usrul ma'isah. Terkadang orèng nèka nyarè penghasilan, nyarè kaodi'ân, nyarè rezeki nèka sareng Allah terkadang èpamalarat. Nèka lakar cobâ'ânna. La carana kadhi napa? Justru ca'èpon Imam Ghazali, mon bâdâ orèng kaluwarga sè ca'èpon Allah, orèng nèka sajân èpasoghiyâ, ternyata kalabân kasokanna Allah, orèng nèka sajân malarat, maka carana èpakon jâgâ solat lèma bâkto. Insyaallah bi' Allah orèng nèka èparèngè jhâlân kalowar untuk ghâmpang rezeki, syarat ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sèttong bâkto Kanjeng Nabi nèka dalam kondisi sampè' sadhâjâ rajina ta' mangghi sè èdhâ'âr. Sakèng dâri ta' ngaghungè ponapa sama sakalè. Entar ka rajâ sèttonga ta' andi' sè èdhâ'âr, entar ka rajâ sèttonga sè èdhâ'âr tadâ', entar ka rajâ sèttonga polè sè èdhâ'âr tadâ'. Kanjeng Nabi nèka pas mapolong rajâ-rajina, "Ya ahla Muhammada, sallu, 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 he keluarga Muhammad, mè' cè' mèskènna kakè jâ. Arapa? Mè' bisa ta' andi' pa-apa sakalè. Sallu, abhâjâng, apalagi bâdâ sè ta' abhâjâng, iyâ." Abhâjângnga sampè' èbâdhi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tello kalè. Hal ka'dinto nyocoghi kalabân dhâbuna Allah, "Wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, wal 'aqibatu lit taqwa." Parènta keluarga, ana', kaulâ panjhennengngan kalabân solat, "La nas'aluka rizqan." Rejhekkè sampèyan jhâ' mangmang, rejhekkè panjhennengngan jhâ' sampè' kèr-pèkkèran. Allah ta' mènta rejhekkè dâ' kaulâ panjhennengngan, "La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit taqwa." Justru kor bhâjângnga èjâgâ, ibadana ka Allah mapan, Allah sè bhâkal ajamin sè aparèng lengkap bân cokop rejhekkè kaulâ panjhennengngan, wal 'aqibatu lit taqwa, bân akibatta dhâddhi orèng sè tako' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr, mantan sè kaduwâ. Secara khusus, ghi ka'dinto antara Al Ustadz Saprawi sareng rajièpon, Ustadzah Rizkiyah. Èpaandi'â sè empa' ka'dinto. Sè lakè' mantan lakè' mandhâr dhâddhiyâ orèng lakè' soleh. Allahumma. Sè binè' mandhâr dhâddhiyâ orèng binè' solehah, Allahumma. Tor jhughân mantan sè kaduwâ mandhâr èparèngana na' poto solehin solehat atau aulad yang bersifat abrar, tako' dâ' ajunan Allah. Amin, Allahumma. Mantan sè kaduwâ mandhâr èparèngana sareng mandhâr èpasemma'a, èpalebura areng-bhârengan orèng-orèng sè tako' ka Allah. Amin. bân mandhâr mantan sè kaduwâ sareng Allah èpaghâmpang rejhekkèna sè halal tor barokah, sarat ibadah dâ' Allah, ta' osa man-ka'kamman, èpacokopa è dhaèrana masing-masing, otabâ neng dhaèra saka'dintowan. Secara khusus du'a dâ' ka mantan sè kaduwâ, secara umum mandhâr nyerrep padâ dân kaulâ panjhennengngan, artèna sadhâjâ sè hadir kalabân barokana mantan mangkèn, kalowargana jhughân mandhâr è compo' sè andi' rajhi soleha mandhâr sajân soleha, abân mandhâr pagghun soleha. Mon sè andi' binè ampo ghighirân kalabân barokana pangajiân mangkèn mandhâr ghighirra ollèya sarangrangan. Mon sè binè' pagghun ghighirra ta' rangrang, ghâmpang, mon ghighir sè binè' sampèyan nyèmpang. Napa-napa polè pas sè binè' ghighirra lèbât HP, jhung ghâmpangan polè. Sampèyan ajhâlân man-ka'kamman, pas sè binè' nelpon ro-moro, pas ghighir ta' ambu sakalè. Lah, ketika sè binè' ghighir lèbât HP nèka, HP-na pajhâu bi' sampèyan, jhâ' kèdingngaghi. Kapan ollè 15 mennit, HP-na kala' polè, pas koca' ka sè binè', "Apa, Lè', ta' jelas, koca' polè, ko'." Ma' lè-lè bâli' ghân du kalè sè ghighirraghi ghellâ'. Kalabân barokana mangkèn pangajiân sadhâjâ sè hadir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, panjhennengngan sadhâjâ èparèngana jhughân na' poto sè solihin bân solihat. Otabâ pottra sè la bâdâ, pottra sè la bâdâ è po'-compo' sareng Allah èpadhâddhiyâ na' poto saè sè nyellebbhi kaulâ panjhennengngan dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Kaulâ panjhennengngan mandhâr pagghun bisa dhâlem majlis saè ketika dinto. Mangkana majlis saè nèka ciri-cirina, Pak. Napa? Ciri-cirina majlis saè, along-polong bân rèng saè nèka atè nèka biyasana aghâr. Anapa mè' sanèka? Sengka. Anapa mè' sengka? Polana bâdâ sètanna. Dhâddhi bi' sètan mon kaulâ bân sampèyan alako nèka pas sengka nèka biyasana bhâghus, ngajhi sengka bi' sètan. Èngghi pangajiân sengka bi' sètan, coba mangkèn pas obâ orkes. Insyaallah makè sampè' maghrib ta' molè sampèyan. Èngghi mon lesso palèman, kè ngasalènan, abâli polè marèna. Ètanya'aghi, marè kana' orkes kita bhântara polè, bâlâggu' tadâ' toko' tadâ' kèyaè ko. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Huffatin nar bis syahwah," dan jhâlân ka naraka nèka atè bân napso nèka senneng kaprana. "Wa huffatil jannah bil makari," mon sowarghâ nèka èlang-ngalangè kalabân parkara sè ta' èkasennengngè. Mangkana makè trawi dhi'-bâdhi' kan lè-mèlè ghâllu è dimma sè ghâncang. Wah, è lao' padâ ghâncang, Ka'. È dâjâ ghâncang kèya mèlè kemma, engko' mèlè è dâjâ lè arapa? Bo, è dissa bânnè karo ghâncang sè è dâjâ nèng mennèm tarawina salajâ bâdâ kolek kalè èko. Dhâ' nèka napsona ghulâ bân sampèyan. Tor jhughân sadhâjâ sè hadir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâ sareng Allah èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè ghâmpang rejhekkèna. Allahumma, Allahumma. Ghâmpang rejhekkè nèka lo' kodhu soghi, bânnè ghi laèn, soghi bi' rejhekkèna ghâmpang nèka laèn. Bâdâ orèng soghi, rejhekkèna ta' ghâmpang. Soghi mon orèngnga mobilla ebbâ'. Kèng sarrèna mobilla ebbâ' sampè' orèngnga bi' dokter ta' èbâghi nompa' mobil, èsoro jogging, ma' lè kalowar pello. Iyâ makè mobil bânnya' ta' terros nompa' sakalè. Bâdâ orèng nèka soghi bherrâs sè ebbâ' kèng bi' dokter ta' èbâghi ngakan sè potè, polana teppa'na kencing manis, sè jhâghung ngetthok. Nèka nyamana soghi kèng rejhekkèna tadâ'. Lha bâdâ orèng nèka soghi bhunten kèng rejhekkèna bânnya'. Sèra, ghulâ bi' sampèyan nèka sa-biyasa. Kèng mon ka tatangghâ èberri' ko' sapè karo kèng pèrèng, sè pèrèi. Mungkin ghi' bâdâ essèna makè tolang ghi' tok-tok ka pèrèngnga ghi'. Ko' ajâm ètel-potel, ko' sapè èwel-suwel. Nèka nyamana orèng lo' patè soghi kèng rejhekkèna bânnya'. Tinggal makè lo' patè soghi kèng rejhekkèna bânnya'. Jhâ' makè sè soghi ngakan sapèrèng kèya. Èngghi napa èngghi? Masa' polana rèng soghi pas sabudhâk abi' bhunten padâ sapèrèng kèya. Padâ ghândhidhi'ân kèya. Iyâ sè mèskèn padâ sapèrèng. Kèng mon padâ rejhekkèna mora, ternyata terkadang sè mèskèn nèka bânnya' abi'na. Karna ta' nampèk napa'a bhâi maso' sè soghi bi' panyakèt. Pramèla dhâri ka'dinto, mandhâr sadhâjâ mora'a rejhekkè sareng Allah, mantan sè kaduwâ terutama untuk salat ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sadhâjâ sè hadir sareng Allah èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât. Amin, Allahumma. Sadhâjâ sè hadir sareng Allah èpadhâddhiyâ orèng sè husnul khatimah. Allahumma. Keluarga dhâri Bapak Muhyi mangkèn atau Bapak Ahmadi sè abâdâ'aghi acara marabu kèyaè, marabu ulama ngonjhâng panjhennengngan asalameddhân dâ' ka pottrana sareng Allah, rejhekkè sè èpakalowar mangkèn èghântè'ana sè lebbi bânnya' tor sè barokah è bingkèng arè. Allahumma. Bân sadhâjâ sè hadir sareng Allah kalabân majelis along-polong bân ulama ka'dinto èpadhâddhi orèng sè kèngèng ridhona Allah, along-polong sareng para kèyaè sampè' dâ' sowarghâna Allah. Amin. Allahumma ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèrana sè bisa èsampayaghi, èbâli'na polè sareng dhân ghulâ sebagai paènga', mandhâr bisa'a ghi'-ghighi', mandhâr bisa'a èamallaghi. Sè partama, orèng nèka saè ketika andi' keluarga solihin. Sè binè' lakèna soleh, sè binè' solihah, andi' keturunan na' poto sè abror, tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpaghâmpang areng-sarengan bân orèng-orèng sè tako' ka Allah, yakni orèng-orèng solihin, orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah, dâ' para ulama, dâ' para ghuru. Sè terakhir, sè nomer empa', èpaghâmpang rejekkèna è dhaèrana dhibi'. Indonesia, artèna ta' sampè' ka naghârâ laèn, bhunten ta' alarang, tapè manabi dhâbuna Kanjeng Nabi sè langkong barokah bân sè dhâddhi lan-jhâlânna kabhunga'an nèka ketika bisa neng dhaèrana dhibi'. Saten-bhuntenna ghi' la padâ Indonesiana saka'dinto. Umpama terpaksa kalowar ta' ponapa bhunten, èngghi. Tapè sè langkong saè è dhaèra. Iyâ, mon dhaèra dhibi' ta' bisa, iyâ alèngka ka Malaysia, èngghi. Alèngka ka Saudi Arabia. Karna rejekkèna orèng nèka mon dhâbuna ghuru ghulâ, orèng jiyâ rejekkè jiyâ padâ bi' hèwan tello'. Bâdâ orèng jiyâ rejekkèna padâ bi' ghâghâttèng. Onèng ghâghâttèng sampèyan? Ghâghâttèng nèka karo kèng ghâbây roma, marè ghâbây roma, ju'-toju' neggu' tasbih. La ilaha illallah. Rengngè' entar cekka'. Lala' lèbât cekka' èkakan. Nèka kalompo'na sèra, kalompo'na kèyaè, kalompo'na para alim ulama. Ghâbây dâlem, ghâbây pondhuk, ju'-toju' adzikir. Bâ mon ghulâ bân sampèyan, bâh, ghul bâllu', bâh, moter tasbih, èkoca' bi' mattowana. Iyâ, mon lapar, kella tasbihna jâ' èko. Lha kèyaè bhunten lakar la ghâttèng. Dhâddhi ju'-toju' rejekkèna sareng Allah entar dhibi'. Ghulâ bân sampèyan laèn makoma ghâllu, ngghi. Bâdâ rejekkè nèka ca'èpon ghuru dhân ghulâ padâ bi' perrè', onèng no' perrè' sampèyan? No' perrè' nèka nyarè rejekkè kalowar ètto' nangghing nyarè kèng coma ta' sara lako, karo kèng entar ka budina roma, ngallè ka padina tatangghâ sè dâjâ'ân, tadâ' ngallè ka jhâlâu, iyâ entar ka bun tèmor, entar ka bun bârâ' pas kennèng pèghâ'. Nèka perrè'. Dhâddhi, nangghing nyarè, kèng ma'-semma'an. Ghi' lagghu mangkat, lem-malem molè. Bâdâ nyarè nèka sè nangghing cè' jhâuna. Napa? Dâlko'. Nèka tor kadhâng dâri Kamal Soca nèka entar dâ' ka Sorbhâjâ ngabbher. Kèng coma maghi sanèka yâ enten, biyasa enten lo' pas lempo, pagghun koros dâlko' nèka. Kèng coma ghi' ca'èpon Allah, ghi' la sanèka manossa nèka. Artèna ghulâ bân sampèyan jhâ' sa'-bisa'a ngarep, yâ, la grupna perrè' bhâi. Èngghi? Jhâ' sa'-bisa'a. Artèna ma'-semma' yâ cokop apolong malem ana' bân binè, nyarè sekitar bâng-sèbâng. Umpama ta' bisa, èngghi adâlko'. Èngghi jhâ' bisa'a polè aghât-ghâtèng. La pas neng-enneng, la pas maca subhanallah, maca istighfar, maca tahlil, sanèka lè. Mon sampè' 40 arè dzikir tok, insyaallah kapan ollè 42 arè ètahlili bi' tatangghâna èngghi. Samoghâ ghulâ bân sampèyan padâ dâlem kabâdâ'ân saè bân ollè kabhâghusân. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', manabi bâdâ kalèro, asli karna dhân ghulâ budhu dhân ghulâ ènthèng, nyo'ona palerressaghi dâ' ajunan sè molja Kèyaè Haji Raden Kèyaè Haji Mahfud Abdul Qadir Lastarèna. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.